Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйӕгтӕ хатдзӕгтӕ скодтой 2010 азы куыстӕн. Мадзалы архайдтой Ӕрыдоны районы ӕхсӕнадон барадхъахъхъӕнджытӕ, пъӕлицӕйы дӕлбулкъонтӕ Быгъуылты Барис ӕмӕ Бибылты Алан, семӕ пъӕлицӕйы майор Плиты Юлия. Участковыйтӕ радзырдтой, сӕ бӕрны цы фӕзуат ис, уый уавӕры тыххӕй. Пъӕлицӕйӕгтӕ бынӕттон цӕрджытимӕ ӕрдзырдтой ӕппӕты ахсджиагдӕр фарстатыл. Административон барадхӕлдтытӕм пъӕлицӕйӕгтӕ здахынц уӕлдай ӕргом, ӕппынӕдзух цӕуы ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр. Адӕмимӕ фембӕлды рӕстӕг пъӕлицӕйӕгтӕ радзырдтой, бинонты хуымӕтӕг ахастдзинӕдты мидӕг цы барадхӕлдтытӕ ӕрцӕуы, уыдоны ныхмӕ цавӕр мадзӕлтты хуызтӕй пайда кӕнынц, уый тыххӕй. Бамбарын кодтой адӕмӕн, цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй барадхалӕг ма суа, йӕ бон ӕфхӕрдӕй хи афӕливын. Сӕрмагондӕй цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ, цӕмӕй уыдон цӕрджыты ӕхцайы фӕрӕзтӕй ма пайда кӕной, уый тыххӕй сӕм ӕрсидтысты къӕрцхъусдӕр, зӕгъгӕ, ут.